فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. N be Ala tentu la subhanahu, ate muŋ jarita ka tentu. Ate le taa mu daafeŋolu ti, i bee be muru la ate kaŋ, a ye i konti bo. Alamaa Ala ye muroo ɲiŋ ɲiiɲandi. N be sali la a la kiilaa ma, kiisoo niŋ neemoo be miŋ ye. Ate miŋ ye a loŋ ko a ye a futandi le, a maŋ feŋ maabo. A ye a la mantoo konoto diyaa. Niŋ n bulata a nooma, a la yaamari feŋolu to, n se gaɲee, n se kiisa, n se kanda. Niŋ n balanta, ŋa a sooki, n se a masiiboo je, Alamaa Ala ye n tanka a la. Nka n se a la yankankatoo fanaŋ je, siniŋ saama. Alamaa Ala ye n tanka ɲiŋ bee ma. Alamaa Ala ye a la kiisoo niŋ a la neemoo jiidi a kaŋ, aniŋ a la dimbaayaalu, aniŋ a la taaɲoolu, aniŋ moo wo moo bulata a sinfaa nooma fo janniŋ alkiyaama loo. Wo bee koolaa, n be waatoo le kono miŋ ye a loŋ ko diyaamoo maŋ sooneyaa. Koleyaata baake. Koleyaata. A koleyaata. A koleyaata. Baawo fitinoo be keeriŋ, Alamaa Ala ye a dibeŋ. Alamaa Ala ye jii sumaa boŋ jee. Gambiya bankoo, Alamaa Ala ye a tanka. Alamaa Ala ye a jamfandi fitinoo la. Kayiroo muŋ be jaŋ, Alamaa Ala ye a tenteŋ fo burayi. Koleyaata ɲaa wo ɲaa, bari fo n se ɲoo yaamari. Niŋ n taata fo ŋa a je ko a koleyaata, ŋa ɲoo yaamaroo tu jee doroŋ, a be koleyaa la ka tambi. Wo le ye a tinna fo n se wakkili, ŋa n ɲaa biti, ŋa ɲoo konoto diyaa. N be ɲoo konoto diyaa la miŋ na, Kiilaa alayhi salatu wassalam na kumakaŋo. Niŋ i ye a je n be bendiŋ ɲiŋ jaamaŋo to, n bee mu musilimoo le ti. Musilime tanoolu maŋ tara n kono. Wo le ye a tinna kuwo koleyaata ɲaa wo ɲaa, ŋa a je ko n te n deŋ noo la fo n se wakkili doroŋ ŋa ɲoo konoto diyaa. N se a fo Kiilaa ko, Ala ko, moo ɲimmaalu ko. Tumandoo a se ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko niŋ a maŋ bee nafaa, a se doolu nafaa. Alamaa Ala ye n bula moolu kono miŋ ye a loŋ ko a be i nafaa la. Ala la kumakaŋo, niŋ a ye muŋ nafaa, ite le moo ti miŋ ye a loŋ ko i gaɲeta. Alamaa Ala ye n bula a kono. Konoto diyaa foloo, wo le mu ka duwaa siyandi. Duwaa. Almaami baa muŋ keta Sheikh Musa, jazahullah khair, a ye a bambandi hutuba tambilaa. N fele n be seelaa kumoo to, wo le mu ŋa duwaa siyandi, duwaa, duwaa. Ala ko, ali n daani. Niŋ ali ye n daani, niŋ ali ye n kili, n be ali danku la. Hadihi bushra. Ɲiŋ mu sewandiroo le ti moolu ye muŋ ye a loŋ ko i be detoo kono. Moolu ye muŋ ye a loŋ ko i ka i Maarii kili, Ala ko niŋ ali ye n kili, n be ali danku la. Wo Woto Ala, m be i daani la, i ye n jamfandi fitinoo la. M be jikiriŋ ko Ala si duwaalu jaabi. Kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, Ala ka malu, malulaa baa. A ka malu joŋo la muŋ ye a loŋ ko a ye a buloo tiliŋ, Ala ye, a ko Ala, a ye a daani feŋ na, Ala ka malu a ye a bulu kenseŋo murundi. Wo le ye a tinna Gambiyankoolu, ali be daa wo daa, ali ali buloo tiliŋ Ala ye, ali si a daani. Ali si a daani. Moo ɲimmaalu be n kono. Ala la moo kendoolu be n kono. Waliyoolu be n kono. Ala la moo ɲimmaalu be n kono. Moo kana a faham ntolu la kumakaŋo to ko moo kendoo te keeriŋ, moo ɲimmaa te keeriŋ. Billahi i be keeriŋ. Nte le maŋ ke a ti, walla ite le maŋ ke a ti, bari moolu bee maŋ ke a ti, hani moo ɲimmaalu be n kono. Moo ɲimmaalu, ali si duwaa, ali si duwaa. Alquran karannaalu, ali duwaa. Ala too finkonnaalu, ali duwaa. Sunnaalu, ali duwaa. Salilaalu, ali duwaa. Ala ko, ali n daani m be ali so la. Ate le mansa ti miŋ ye a loŋ ko niŋ moo be detoo kono a ye a kili, ate le ka a jaabi. Gambiyankoolu be detoo kono, silaŋo. Tooɲaa tooɲaa silaŋo le. Niŋ ali ye koroosiroo ke bii, m be tiloolu minnu kono, moo jamaa muŋ ye a loŋ ko meŋ ka Gambiyankoolu ti, i ye bankoo bula i taata. Saayiŋ ntolu muŋ ye a loŋ ko n faaɲoolu wuluuta jaŋ, n baaɲoolu wuluuta jaŋ, m bi daamiŋ, ali je miira. Lanna moo maŋ ɲaŋ na soŋ na i ye ke sababoo ti fitinoo ye malaa. Ka bo santo ka taa fo duuma, n si a fo ali sila Ala la, moo kana soŋ i ye ke sababoo ti yeloo ye baŋ. Niŋ wo keta doroŋ laakira looluŋo i be a bee dundi la i kuŋo to. Alamaa Ala ye n tanka wo la. Duntaŋolu ka taa de, bari ntolu muŋ mu jaatiyolu ti, kordaatiyolu, taa dulaa te ntolu. Niŋ moo taata niŋ a jamfata, m batu ŋa taa Kiyaŋ, m batu ŋa taa Jaara, m batu ŋa taa Badibu, m batu ŋa taa santoo to ŋa sii jee. Niŋ a duuta, i be tooro la. Alamaa Ala ye n tanka ye duu. Kayiroo muŋ be jaŋ, Alamaa Ala ye a sabatindi fo Bureyi. Wo le ye a tinna moo wo moo si duwaa, kana jutu i faŋ na, i si duwaa. Tumandoo Ala si i la duwaa jaabi. Ŋa a karaŋ kitaaboo to. Saatee doo jaa keta jee. Jiyo maŋ jii. Moolu benta i duwaata. Feŋ maŋ naa. Yaarafa alifaa doo bi jee, a ye batu saafo sali koolaa, a ye a miira ko moolu bee taata, yaarafa fondinkee doo be kooma a maŋ a je. Moolu la duwaa koolaa, ate ye a buloo tiliŋ Ala ye subhanahu wa ta'ala, ka Ala daani jiyo la. A ko a ye i la joŋolu be soloriŋ i la jiyo la, i la neemoo la. M be daani la i ye jiyo jindi. A ye Ala jabu, a ye Ala tentu, a ye Ala daani. Fondinkee ko ŋa a je foɲo ka fee, samaa finta. Janniŋ keebaa be a buloo jindi la, jiyo jiita bankoo kaŋ. Fondinkee ko a ye kooma fele, m be looriŋ a kunto, a ye n je doroŋ. A ye a loŋ ko ŋa a je le doroŋ, a funtita wo le ɲaama. Wo suutoo, a maŋ i laa wo saatee to, a funtita tata, a bayiŋ bayinta. N solota miŋ na wo le mu, moo kiliŋ si soto, miŋ ye a loŋ ko aniŋ ɲiŋ keebaa, i la duwaa keta kiliŋ ti. Ala si n tankandi, a si n jenkandi kuu wo kuu la miŋ ye a loŋ ko a lafita jurumoo la nuŋ masiiboo to. Alamaa Ala ye wo ke. Ŋa duwaa siyandi. Duwaa ye moo ɲimmaa jamaa kanandi, hani annabiyo moolu a ye i kanandi. Ayyub, kuraŋo ye a maa. Wo kitaabu doolu ka a safee ko a la suufoolu bee tiɲaata niŋ a maŋ ke suufu fula ti. Wo le mu sondomoo aniŋ a neŋo. I ye a fo. Moolu bee borita a la, ko doolu ka a fo ɲaamiŋ, kitaaboolu ka a safee ɲaamiŋ. Moolu bee borita a la. A ye a buloo cikandi Ala ye, a ko Ala ye ko koleyaa ye n maa. Anduŋ balafaalaalu bee, ite le ye balafaa soto i bee ti. Ala ko, A la wo koleyaa kuwo ŋa a wulindi a kaŋ. Woto Alamaa Ala ye Gambiyankoolu la koleyaa wulindi i kaŋ. Kayiroo muŋ be jaŋ, Alamaa Ala ye a tenteŋ fo bureyi. Problème muŋ be keriŋ, Alamaa Ala ye a baŋ kayira kono. Woto n si Ala daani, n si Ala daanoo siyandi suutoo. Ustaz Musa ye a fo naŋ, waatoolu muŋ ye a loŋ ko a ka beteyaa ka Ala daani jee, baa waatoolu maŋ kiliŋ. I maŋ kiliŋ. Alifaalu, Alkur'aana karannaalu, alitolu muŋ ye a loŋ ko ali tiyo koyita ɲiŋ misilimiyaa kono, ali ali buloo cikandi Ala le, ali si a daani. A be a dii la le. Ɲiŋ ne mu konotodiyaa foloo ti. Fulanjaŋo, wo le mu kumakaŋo ti, muŋ ye a loŋ ko n ka a moyi moolu la, a ka n kontaani, a ka n sewo. I ka a fo ɲaa tafaa'ul. Niŋ i niŋ moo benta, i ka a ɲiŋ problème la, a ka a fo, hee, ɲiŋ wo kayiroo doroŋ. Kumakaŋ ɲimmaa. Kumakaŋ muŋ ye a loŋ ko a te feŋ wuluu la niŋ a maŋ ke kayiroo ti. Ali tenteŋ wo la. Ali a fo Gambia jaŋ, tusi te ke la jaŋ niŋ a maŋ ke kayiroo ti. Ali wo siyandi. Wallahi, niŋ ŋa a moyi moo la n ka kontaani. Maabeeta kulli doo la, alifaa doo maabeeta jee, a bota naŋ Senegal. A ko luŋo miŋ a ka a la bagaasoo cika puru ka naa Gambia, ɲiŋ kulliyoo puru ka a maabee. Gambia niŋ Senegal banku kiliŋ. A ko moolu ka a ye ko i ka taa miŋ, fo i dem Gambie laay dem, n ka taa Gambie le. Je, fo ite maŋ a loŋ problème muŋ be Gambie, a ko tusi te ke la Gambie. Feŋ wo feŋ keta Gambie, a be ke la Senegal jaŋ. A ye n kontaani, a ye n sewo. Niŋ wo kumakaŋ siifaalu ka fo, kayiroo be ke la le. Niŋ i ye ɲininkaa waati wo waati, a ko hayi, ɲiŋ kuwo baŋ, a be baŋ na kayiroo kono, tusi a te ke la. Niŋ wo janjanta, Ala be kayiroo doroŋ na jurumoo la jaŋ. Bari niŋ n ko n be ɲoo faa la jaŋ, n be ɲoo turoo baŋ na, hani kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, ali ka feŋ wo feŋ fo, malaayikoolu ka a fo amiin. Wo le ye a tinna daa jikoo muŋ be Gambiyankoolu bulu bii, ɲiŋ waatoo kono, ɲiŋ kuwo be baŋ na kayira kono, ali tenteŋ. Moo wo moo naata a lafita ka kuwo warandi, a fo hani ɲiŋ kuwo baŋ kayira doroŋ. Insha Allah, feŋ te ke la jaŋ niŋ a maŋ ke kayiroo ti. Alamaa Ala ye a ke kayiroo ti. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه أجمعين. Ŋa Ala tentu kotenke subhanahu, ate muŋ jarita ka tentu. N be salli la a la kiilaa ma, kiisoo niŋ neemoo be miŋ ye, aniŋ a la dimbaalu, aniŋ a la taaɲoolu, aniŋ moo wo moo bulata a sinfaanoo ma fo janniŋ alkiyaama looluŋo. النصيحة الأخيرة حول هذه الأحداث: السكوت. N na konotodiyaa labaŋo wo le mu ka i neŋo muta. Niŋ fitinoo be keriŋ, Isilaamoo ye i yaamari miŋ na wo le mu ka i neŋo muta, ka i neŋo mara. Wo le mu ye a loŋ ko a koleyaata. A koleyaata. A koleyaata. Bari niŋ Ala ye i mantaa beŋ, i ye i neŋo mara noo, i kiisata. Alamaa Ala ye n bula kiisa moolu kono. Kiilaa ye a fo sallallahu alayhi wa sallam, a ko moo wo moo ye a la neŋo garanti n ye, ما بين لحيتيه, a daa turoolu teema, wo jooroŋo muŋ be jee, wo le mu ɲiŋ neŋo ti. A ko moo wo moo ye wo garanti n ye ko ite ka kayiroo doroŋ fo, n be i garanti la ko i be duŋ na alijana. Niŋ i ye wo garanti kiilaa ye, sallallahu alayhi wa sallam, ko n te feŋ fo la niŋ a maŋ ke kayiroo ti. A ko i la wutu fuloolu teema jooroŋo muŋ be jee, i ye wo fanaŋ garanti. Kiilaa ko i ye ko nte fanaŋ أضمن لك الجنة. N be i garanti la ko i be duŋ na alijana. Alamaa Ala ye n mantaa beŋ ŋa a tanka noo. Abu Darda, alifaa baa, sahaaba baa, A ko Ala subhanahu wa ta'ala ye daa kiliŋ ne ke adamadiŋo ye. A ye tulu fula dii a la. A ko ali ye wo kulloo loŋ? A ko wo le mu ɲiŋ ti ko a se i lamoyi, a ka muŋ namoyi, wo ye siyaa, a ka muŋ diyaamu. Tulu fula ye wo ke. Ala si ɲiŋ noo a ye daa saba ke. Bari niŋ i ye a je a ye kiliŋ dammaa dii i la puru muŋ, i la diyaamoo a tala. I tuloo dii i ka a lamoyi. Wo si siyaa diina i la diyaamoo ti. Sakantumaa niŋ ɲiŋ alihaaloo be keriŋ. Wallahi, niŋ ntolu bulata Alqur'aanoo nooma aniŋ sunnoo nooma, m be kiisa la de. M be kiisa la de. A la daa jikoolu diiɲaata. Kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليسكت، أو ليصمت. Moo wo moo be dankeyaariŋ Ala la, i be laariŋ Ala la, i be laariŋ ko siniŋ saama, laakira bi jee, kontiboo bi jee, alijana duŋo bi jee, jahannama duŋo bi jee, i si kayiroo fo. Niŋ i maŋ kayiroo fo noo, i ye i dayi. Abubakar Siddiq, ali ye a loŋ, ate le fisiyaata ɲiŋ mantoo bee ti kiilaa koolaa, sallallahu alayhi wa sallam. A tarata nuŋ ka a neŋo muta, ka a saba, ka a funtundi banta, a ka a fo ko ɲiŋ ne ka n duŋ porobuleemoo kono. Ɲiŋ ne ka n duŋ koliyaa kono. Wo ye a tandi neŋo, a garawta baake. Fo ali maŋ a loŋ ko neŋo, neŋ doo bi jee, wolu le dimita ka tambi faŋo ti miŋ ye a loŋ ko i ye a fara i kuŋo teema. Lonnaalu ye wo fo le, hadiisoolu ye a fo. Neŋo garawta baake. I si kuma kiliŋ fo doroŋ, a si ke sababoo ti duniyaa bee ye tumbu. Kumakaŋ kiliŋ, i ye a fo doroŋ, a si ke sababoo ti Gambia ye teyi. Wo le ye a tinna niŋ ɲiŋ alihaaloo be keriŋ, diinoo ye i yaamari miŋ na, as-sukut. Keep quiet. Ka kali diyaamu. Ala ye moolu le suwandi. A ye moolu le tomboŋ, a ye i ke ɲaato. I be ɲiŋ kuwo taama la, i be a baŋ na fereŋ, siisee te faa la. Bari ntolu komakomankoolu, niŋ n ko m be diyaamu la doroŋ, tiɲaaroo fanaŋ a keta. M maŋ a loŋ fo ali be soŋ na, fo ali te soŋ na, bari ɲiŋ ne mu Ala la diinoo ti. Fo ntolu si a fo. Ko ŋa a fo ali ye ɲaamiŋ, m be waatoo le kono miŋ ye a loŋ ko a diyaamoo koleyaata. Bari niŋ m be ŋa n deyi, porobuleemoo fele a naata. Doolu ye n konoto diyaa ko ɲiŋ kuwo, i ye a loŋ ŋa muŋ je jee, ali ali daa bondi jee fereŋ, ali kana diyaamu. Ŋa m miira, ŋa m miira, ŋa m miira, n ko, niŋ moolu bee ye i deyi, munnu ka a fo Ala ko, kiilaa ko, wolu ye i deyi, i ye ɲinnu bula, munnu ye a loŋ ko i maŋ kuu loŋ wo to, i be muŋ ne ke la? I tiɲaaroo ke. Wo le ye a tinna ntolu, hani niŋ a tara n na niyo be tu la jee, no problem. Wallahi. Bari ŋa muŋ loŋ Ala la kuwo to, ŋa muŋ loŋ kiilaa sallallahu alayhi wa sallam na sunnoo to, n si a tandi moolu la. فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر. Niŋ a diyaata miŋ ye, a ye dankeneyaa, a ye a nooma. Niŋ a maŋ diyaa miŋ ye, a ye kaafiriyaa, a ye balaŋ. Bari muŋ be nte kaŋ nuŋ, a ye a tara ŋa wo futandi le. Gambiyankoolu, i be daa wo daa, i be jaŋ ne baŋ, i be banta le baŋ, ɲiŋ kuwo kono, i deyi. I deyi. I deyi. Kiilaa ko إن العبد، الحديث معروف. A ko joŋo, ليتكلم بكلمة. A si kumakaŋo fo, لا يلقي لها بالا. A maŋ a miira ko ɲiŋ kumoo garawta, yaara faŋ wo kumakaŋo sababoo, i be a fayi la jahannama. Ali ye a dinkoo loŋ ne, a la janfoo. A ko 70 years i ye a fayi, a be joloŋ na 70 years, a maŋ futa foloo. Riwaaya doo bi jee a ko, tiliboo niŋ tilijuu janfata ɲaamiŋ, wo dinkoo fanaŋ janfata wo le ɲaama. A ye a tara kumakaŋ kiliŋ, a maŋ a miira faŋ ko ɲiŋ mu kuma baa le ti. Yaara faŋ wo keta kumakaŋo ti, miŋ ye a loŋ ko a la duniyaa tiɲaa, a ye a la laakira tiɲaa. Wo le ye a tinna fo n si n hakkiloo tu, ntolu mu musilimoolu le ti, fo n si diinoo fo ɲoo ye. Fo n si diinoo fo ɲoo ye. Niŋ n maŋ diinoo fo ɲoo ye, n be muŋ ne fo la moo ye? Musilimoo le mu ntolu ti. I hakkiloo tu i la kumakaŋolu to. I neŋo tanka. Abubakar ka a neŋo muta ɲaameŋ ka a fo ko ɲiŋ ne ka n duŋ problemoo kono. Nte be muŋ ne fo la? Ite be muŋ ne fo la? Hadiisoo ye a naati. Kewo loota ko, wallahi kaari Ala te yamfa la a ma. A jiibee, wallahi kaari Ala te yamfa la a ma. Ala ko jumaa le ka kali n kaŋ ko n te yamfa la kaari ma? A fele ŋa a la junuboolu bee konkoŋ, ŋa a dundi alijana, ŋa ite la junuboolu bee buruka. Walla ŋa i la baaroo bee buruka, i kasaarata. Kumakaŋ kiliŋ. Abu Hurayrata ko ɲaadi, a fele a ye kumakaŋo fo, kumakaŋ kiliŋ keta sababoo ti, a la duniyaa tiɲaata, a la laakira tiɲaata. Baawo a ye muŋ bee baara saloo to, a ye muŋ bee baara Ala toofinkoŋo to, wo bee burukata. Laakira a te feŋ soto la jee. Ali ŋa n neŋo mara. Wallahi, moo kana faham ko nte ka kaari support, nte ka kaari support. I ye a loŋ nte ŋa n na siloo fo ali ye, n na manhajoo mu miŋ ti, n na diinoo mu miŋ ti, ŋa wo fo ali ye siriŋ a meeta. N ko i ko Ala ye moo wo moo sindi, a ye a sindi siiraŋo to, ntolu be wo le nooma. Ntolu te bo la wo to. Ali ŋa kayiroo daani. Ali ŋa duwaa siyandi. Muŋ tuta ŋa a tu Ala bulu. Alamaa le n na kayiroo tentendi fo burayi. Alamaa le n na bankoo tanka fitinoo ma. Alamaa le n na bankoo tanka fitinoo ma. Waaliyoo muŋ be keriŋ, Alamaa Ala ye jii sumaa boŋ jee. Ɲiŋ ne mu ntolu la kiliroo ti, ɲiŋ ne mu ntolu la konotodiyaa ti, ka taa Gambiya diŋolu muumee bee kaŋ, i be jaŋ, i be bantale baŋ, ɲiŋ ne mu ntolu la kiliroo ti. Alamaa le n na ali somantaa beŋo la, ali se wuli ŋa sali.